Nukurak coba-coba kayang telnani bine bayre ko sau kerja pali yang jaga jogin ces embeka ta basa masana si bere mat Naidibono nonita Tripura tabung je nogo ga he kalaijak jaga jobin joto kasoi pekha do bongni hingke nairomani Silchar Assam Mokonda kulai tulai joto paikha tabung kai nogo ai sikale madon handi momen khuktibo khana di kisimisa ta hinisa nukurak coba-coba kayang telnani bine bayre ko rang mani ang lemung sau kerja pali yang jaga jogin ces embeka ta basa masana si bere matan si puthibe kathang beke alle ta khay to ani konu basu hijai kon mandusri matan si ani phanchang mun sakare khulai bo telangka asam komna telangka munu telangka silsaro telangka jotto bere nai pejang bordi Silchar telang pusi kia komo ipina beli ketang nai je arai nogo ai bere maton kha rang puja kerei gelu purongni subasu man khang kai bonobo kisa baire go telangai pungnani musugo boma tak saikhana rokan no khana kana bomani khuktai boma bohato saimeya khamjak ang ani ব্যক্তিগত hindi baje hindi ang kaisa kokasan musugo sini mayagana khagana jotono saimeno takok pohor bai takok bisalno ke nog ani video nukhaiba ba ayake pang nog bai contact nani saitung nai kisa oro phayoi jaga ongkha nortu musara kokilmoni para oro kisa phayoi video khayoi rophai gadi ba rophai jadi lukurung thani kisimi se suba surok di manno kasalo pharia pung gohati jora pung suba sumang khai telangoi phonu goi nani musugo bomo bohabo ke takto bongni jaga jobin rabar bagan sarai kaso beka lun tunla jak tabo lundi sunai na sanai tangai sanai obo hain to ngdo ke basana to ai mokolin taisano berai maton khanai di pura malia ta hamna se tanong sai to kha ke ar kai sang ko kasaro jiri ta ko pohor bai ta hu bisalno borno suba su khayo nok thingno joto noi to ai pung wan suba babi suba su khai di tabo tahuk pohor bai ta hu bisalni live video kesin ka rang ni paper kasara rang sobo saka saya nong pejagai to kha oba hai bongo chika ingkai nongni account borok rang puisa subo sukhake ba borok subo sukhake joto haya sobo haya ni gachi ngo pura direct video khaino yagai rang ss joto goni jalai obo haike khaidi ayake borok bai saya hamya khaijago poila hingkai rang ni bago hal halong nai nai subo jo sanai nai subo so mane pike nong na sar phiri saya hinai ay diba e opnari kese kokasan mu hingkai kisa no ani video noi to ba oro phayai nonita Tripura sakhamya oro phai no kisa video khayai rophai jadi ba video khaipai jadi kisimi se lokorni suba suruk di manjano bonobo gohati jora kontelai phuno jani ni o bohato ai setong nai sio ke kokasuno hambai